Советон Цӕдисы адӕмы рӕсугъд фидӕны тыххӕй йӕ уд чи рауӕлдай кодта, уыдонӕй сӕ иу уыд не мбӕстаг Остъаты Алекси. Алекси райгуырд ӕмӕ схъомыл Хуссар Ирыстоны Дзауы районы Сохты хъӕуы. Ам ын цалдӕр азы размӕ ӕвӕрд ӕрцыдис цырт. Девятый май раздӕр мӕнӕ скъолайы ентӕккӕ ничи ис, ентӕккӕ ахуыр нӕ ӕндӕра. Девятый май ӕрсӕмбӕлдӕм махуардӕм сывӕллӕттимӕ, сывӕллӕттӕ асыран ӕмдзӕвгӕтӕ разурынц, йӕ риуыл ныссӕвӕрын байдӕм дидингуытӕ. Остъаты мыггагӕй Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕстмӕ ацыдысты бирӕйӕ. Алексийы цырты фарсмӕ уыдонӕн дӕр сӕ нӕмттӕ фыст сты номарӕн фӕйнӕгыл. Нӕхи хъӕуӕй ацыдис ӕртиссӕдз адӕймаджы. Хъыгагӕн, уыдонӕн сӕ ӕрдӕг дӕр нӕ рыздӕхти фӕстӕмӕ. Уӕдчы уыдис фондзмӕ 20 хӕдзары бӕрц хъӕуы мидӕг, мӕ дзы хайбӕрц адӕм ацыдис хӕстмӕ. Мӕ се рдӕг нӕ рыздӕхт, се рдӕг нӕ, фӕлӕ сӕ фылдӕр дӕг нӕ рыздӕхтис фӕстӕмӕ. Остъаты Алексей у ирӕттӕй иууыл фыццаг Советон Цӕдисы хъайтары ном лӕвӕрд кӕмӕн ӕрцыд, уыдонӕй сӕ иу. Хӕстӕй ӕрӕййӕфта 208-ӕм авиацион полчъы авиаэскадрильяйы командӕгӕнӕджы бынаты службӕгӕнгӕ. Остъаты Алексей йе фсӕн маргъыл цӕргӕсау йӕхи уӕларвӕй знагыл цавта. Хайад иста Белоруссийы ӕмӕ Мӕскуыйы хъахъхъӕныны тохты. Ма взонг куы уыдтӕн, уӕд имӕ мӕ фыд зыдта, что Зӕй фарстон зын йогур сахӕм лӕг уыдис, зын ӕддӕрохтӕн дӕр. Йогур, дам, уыди тыхджын хорз лӕг. Гыццылӕй дӕр, дам, куы хъомыл кодта, ам хъомыл кодта Сохты хъӕуы. Уӕддӕр, дам, ӕвзыгъд уыдис, мӕ, дам, йӕ йед уыдис, что тӕхӕг, дам, ссон, тӕхӕг. Мӕ иу архайдта афтӕ ӕвсы хъуыддӕгтеттыл. Мӕ уыди нӕ дӕр Сырд кӕсы ӕххуыс кодта иу хъӕуы мидӕг-иу афтӕ сугъддӕр чи сордис ӕмӕ-иу афтӕ зӕрондтӕ кӕнӕ та сывӕллӕттӕ уыдонӕн ӕххуыс кодта. Йӕ хъайтардзинады тыххӕй Остъайы фырты саккаг кодтой Советон Цӕдисы хъайтары номӕй. Майор Остъаты Алексей хорзӕхджын ӕрцыд Ленины ӕмӕ Сырх Тырысайы ордентӕй, фӕмард 1945 азы хӕстон атахтӕй здӕхыны рӕстӕджы. Ныгӕд у Мӕскуыйы Новодевичьейы уӕлмӕрды. Ирон адӕм сӕрыстыр сты Остъаты Алексейы, ӕмӕ йӕ рухс ном рох никуы уыдзӕн. Бязырты Стелла, Чехойты Альдина, Куымӕридтаты Фатимӕ информацион рауагъд абон.